Vidovdan, 28. juni 2014. Slava srpskih ratnih veterana i svima koji taj dan duboko znači u istoriji srpskog naroda i srpske države. Sjedište srpskih ratnih veterana u Miška Krajinica 2, Rakovica, u iščekivanju dragih nam gostiju. Divimo se ovim zastavama i njihovoj simbolici i svemu onome što nas ove zastave obavezuju i prema državi i narodu i pokoljenjima koje dolaze. Nadamo se da će ovaj Vidovdan biti jedan od bitnih i u istoriji same Srbije, kao i u daljem razvitku veterana, i da će svaki naredni biti još bolji i da će prava veterana napokon biti ispunjena na pravi način i ono što su oni uradili za ovu državu i za ovaj narod biti na pravi način ispoštovano. Za to ćemo se boriti kao i do sad i još mudrije, kako svi ovi simboli ne bi ostali nedovoljno ispunjeni, jer nema jake države bez jake vojske, a nema jake vojske bez poštovanja veterana, odnosno bivših vojnika. Pre samo par nedelja ovo je bilo potopljeno. Zbog neažurnosti oni koji održavaju kolektore za vodu i čišćenje rečnog toka, Topčiderske reke i svega toga, zahvaljujući entuzijazmu, radu, požrtvovanosti kako rukovodstva, tako i određenih članova koji su doprineli, urađena je izvrsna adaptacija i sve ovo delo je sada kao u raju. Ono što nas sve obavezuje da ono što radimo, radimo još mudrije i odlučnije, su upravo ove imena, oni koji su najviše dali što su imali, svoj život. Ovo su samo oni sa opštine Rakovice, a ovakvi spomenici i još markantniji, još prisutniji na javnim mestima treba da se nalaze u celoj državi, u svim gradovima, bitnim trgovima, parkovima, kako bi ljudi odali poštu onima kojih više nema i učili one koje dolaze šta je najveća žrtva koja se može dati za narod i otadžbinu, i ako je moguće da se te žrtve u budućnosti minimiziraju. Za sad, nažalost, ovo društvo se stidi ovakvih spomenika, stidi se ovakvih imena, kao da smo bili u nekoj tuđoj zemlji i kao da to nisu naša braća i sestre. Ako Bog da, ako se ujedinimo i na pravi način usmerimo našu energiju, brojnost i pamet, nećemo dozvoliti više da status veterana i živih i mrtvih bude ponižen i postiđen. Za sva vremena tu nepravdu treba ispraviti i mudro politički obezbediti da se ovako nepoštovanje svih koji su za ovu državu pali više nikada ne ponovi.
prijatelju moj. Sretna slava, prijatelju moj. Dobro došao. Moja proba je kakva. Probat ćemo je. Zove.